y en la oscuridad. Oigo a lo lejos las campanas sonar, el viento empuja las hojas por todo el lugar, flota el peligro en el aire como un tren fantasmal. Sé dónde ir a disfrutar, es medianoche, voy hacia el bar. ¿Lo viste al Gordo Sosa? Fue a buscar Fasos hace rato, ¿no volvió? ¡Ríos! ¿Señor? ¿Lo vio a Sosa? No. ¿Quiere que lo busque, señor comisario? Si lo encuentra, le avisa. Vaya. Me preocupa el Gordo. Búscalo y pegátele. Es capaz de hacer una cagada. Sí, señor. Me vine a los 5 años con mi vieja y mi hermano. Si hubiera sido más grande, me quedaba allá, con mi viejo. Pero vos naciste acá o naciste allá. Loco, no te estoy diciendo que nací allá. Soy norteamericano. Yo aprendí primero el inglés que el español. ¿Qué hace, Panta? ¿Qué hacen, che? Mira, mira, Timmy. Yo soy el bebé este que está acá. Cuando nos sacaron esta foto, una gitana que andaba por ahí le dijo a mi vieja. Me agarró la mano y le llevó la mina, ¿no? Y le dijo que yo estaba para cosas grandes, que iba a ser famoso y que iba a tener una larga vida. En inglés se lo dijo, ¿no? Parece mentira, pero la vida está en la palma de la mano, che. ¿Pero vos no crees en Dios? ¿Y qué tiene que ver? Sí, creo en Dios y en la virgencita de Cacupé. Che, Fideo, ¿cómo se dice beso en inglés? Kiss. ¿Y tetas? ¿Qué? ¿Estás saliendo con una inglesa, vos? ¿Qué va a salir este? ¿Sí, maricón? Uy, te mato, Gil. Pará. Vení, maricón, vení. Vení por acá, vení, dale. Che, no pido con la muleta, que duele. No le contaste nada del viaje, ¿no? No, loco, sí es un secreto entre vos y yo. Flaco, flaco. Vení, me da fuego. Flaco, vení, vení. ¿No tenés dismangos? Para la entrada, ¿viste? Sí, sí, tengo. Pero a vos no te doy. ¿Me entendés? ¡Ey! ¡Forro! ¡Ole! ¡Cagón! No te dejes manguear por ese porro de mierda. No te hagas problema. ¡Ey! ¿Qué te pasa, che? ¿Ah? Nada, boludo. ¿Todo bien? ¿Por qué no se fijaron bien dónde estaban los tachos? ¿Cómo no? ¡Ayúdame! ¿Cuántas cosas vivimos juntos, no? Rodrigo, no te pongas acá, los ojos. ¡Dale, pará, boludo! Bueno, bueno, pará, pará. Pará, pará, boludo. Correte, che. Vamos. Si estás aquí, puedes pelear. Sentirte como en tu casa y destrozar el lugar. Dale, boludo, apurate. ¿Qué, flaco? ¿Qué hace? No me ayuda, no me puedo levantar. Decía el piste, gordito. Sentate ahí, dale. ¿Qué te di? Te corto todo. Dame la contraseña. Es medianoche. Cuidado, se te metió uno. No te hagas el pelotudo. La próxima vez quédate vos, la puta que te parió. ¿Y cómo entraste? ¿Qué mierda te importa?
Pará, gordo. Gordo, pará, son pibes. Dale, boludo, bajá. Necesito hacer una llamada. A mi viejo militar. Ríos, tomale declaración a todos estos. Por lo menos se lo metió Ronnie Soldado. Vos, vení conmigo. Policía, un llamado nada más. A mi viejo coronel. ¡Sentate! Sí. ¡Vamos, che! When I'm looking into your eyes, baby, I can see your eyes, baby. When I'm looking into your eyes, baby, I can see your soul, baby. Che, Fideo, ¿puedo dormir en tu casa? ¿Otra vez? Sí. Si lo querés. Vamos. Dale, vamos. Decime, ¿dónde viven tus amiguitos? ¿Cuáles? ¿Qué? ¿Te estás haciendo el vivo? No los conozco. No son mis amigos. Mirá que te puedo mandar al reformatorio, ¿eh? Usted no me puede mandar a ningún lado. Usted cumple órdenes de un juez de menores, que no lo veo. Al reformatorio porque te voy a deformar la cara. ¡Auxilio! ¡Llame al juez! ¡Está loco! ¡Sáquenme de acá! ¡Auxilio! ¡Sáquenme de acá! ¡Cerrá la puerta, pibe! ¡Cerrá! ¡Cerrá! ¡Me pegó! ¡Quiero ver a un juez! Che, ¿vos querés que vaya de viaje con vos? Sí, loco. ¿Cómo me cagaste para entrar, eh? Por ahí no me querés más. Decímelo. Dividimos la guita del viaje y listo. ¿Sos loco vos? Yo te quiero. ¿Qué querés? Nadie perfecto. Pero después te salvé, ¿o no? A veces hago boludez. Sí. Sobre todo cuando estás con el boludo ese. Pobre. Bueno, ve el problema que tiene. Todos los rengos son medio jodidos. Es un boludo. Mirá si caíamos en cana por esa boludez. Nosotros nos vestimos bien. Tenemos las raquetas para aparentar que tenemos plata. Nos matamos laburando. Y por un boludo... casi me mata el cana, ¿no? Plata y una moto. No puede ser que entren y salgan cuando quieran. Son pibes, gordo, olvídate. Tomá, dale. Los voy a largar a todos. Hay un coronel esperando, es el padre de uno de ellos. Gordo, no llamaste al juez y a uno no le diste entrada. ¿Y quién llamó al coronel? El pendejo nuevo, ¿no? Eso déjamelo a mí. ¿Está claro? Hizo lo que tenía que hacer.
Al de la muleta no lo tocas. Es menor y hay testigos. Los tengo que largar a todos, ¿entendés, gordo? Acá no pasó nada. Pero, gordo, no llamaste al juez de menores. Hace 2 horas que los chicos están ahí. Y uno tiene un golpe en una ceja. Si se golpeó solo. No me importa, se terminó, ¿está claro? Yo los voy a agarrar a esos pendejos boludos. Yo. ¿Qué hacen, che? Ay, tapame. ¿Qué hace, cuñada? Hola. ¿Llegó la vieja? No sé, no vino. ¿Otra vez este? Sí, ¿y qué? Saluda. Hola. Hola. Te salvaste, no está mi vieja. Che, si querés me voy. ¿Estás loco? Si mi hija te quiere. Lo único, espero que no esté en cana. Acostate, yo voy al baño. ¿Botón? Sí. Laura, dale. Dale, no. Mirá si se traba. No, cuando se duerme. No, cuando se duerme, no tapamos el botón. La buena. No. Ahora no. ¿Pero por qué? Che, ¿vos no te vestís? Dame un beso. No, no quiero. No, dame un beso, no, nada más. No. Mi vieja.
Uy, qué lindos ojos que tenés. ¿No, no me enseñás algo? Vamos, trae gente acá. Está bien, traje. Está bien, mi amor, no te enojé. Pelado, no te enojes. ¿Estás bien? Sí, creo que sí. ¿Tenés seguro? ¿Cómo te llamás? Diana. Bueno, chao, Diana. Yo soy Fideo. No dejé el carrito ahí, che. Después lo ordeno. Después lo ordeno, aterrante. Hola, Coco. Hola. Pasá, nene, pasá. Pasen. ¿Qué hace, Ringo? ¿Cómo le va, don Coco? Hola. ¿Qué hace, ya saliste? No, mandé una foto, boludo. Bueno, bueno. ¿Y? ¿Me trajeron algo? Coco, ¿después no me devolvés la raqueta? Sí, no te preocupes. ¿Me das fuego? Te hago un faso también. Toma. ¿Y cómo anda esa canción que está componiendo? ¿Cuál? ¿When I'm looking into your eyes? Esa. Bien. Coco, esto es menos de lo que arreglamos. Ya sé, Fideo. Pero ¿sabes qué pasa? En el mercado hay muchos. Y cada día valen menos. A vos la primera vez te di de más porque sos un amigo. Pero eso, hoy día sería hacer beneficencia. Sí. ¿Por qué no se viene a laburar conmigo? ¿Con los planes de vivienda? Sí, no hay riesgo y tengo todo arreglado. Mira, este es lento para correr y todo eso. Necesito tu estilo y el de este pibe. Te pago más de lo que le pago a este. ¿Cuánto? ¿Cuánto querés? ¿Para qué es lo mismo que el Ringo? Y para mí el doble. Yo tengo las dos piernas y al Panta le falta un poco más de experiencia todavía. Está bien, arreglado. ¿Cuándo empezás vos? ¡Fideo! ¡Carlito! ¿Qué hace? ¿Cómo anda eso? Bien, che, todo bien. Me voy de gira. ¿A Estados Unidos? No. Me voy a la Patagonia. Che, ¿cuándo venís a comer las empanadas? Mi vieja me pregunta siempre por vos. Un día esto voy. Mandale saludo, ¿eh? Bueno. Pero vení antes de la gira. Se va a poner contenta la vieja. Bueno. Yo también me voy. Chao, Coco. Chao. Chao, chao. ¿Qué se va a ir de gira este? Es un mentiroso. Si ni siquiera sabe usar los palos. Cualquiera es artista. ¿A dónde vas vos? No, a ningún lado. Está loquito, le sigo la corriente. Así que se van. Mandó una postal.
laburemos con él en los planes de vivienda. ¿Y eso no es peligroso? No, Coco arregla todo. Tiene amigos importantes y conexión en la comisaría, ¿viste? Si tiene amigos importantes, ¿por qué vive en la villa? Bueno, no aparenta, Gil. ¿Te arreglaste bien? ¿O te cago como siempre? Arreglé bien. El doble que arrengo para vos y para mí el triple. Ojo, no le diga nada al Rengo del tema guita, ¿eh? Vos ya sabés cómo es. Un envidioso. Che, ¿cuánto gana el Rengo? So much, boy. So much. Y en español, ¿cuánto es? When I'm looking into your eyes, baby, I can see your eyes, baby. When I'm looking into your eyes, baby. ¿Qué hace este boludo? I can see your soul, baby, yeah. Ténemelo, a ver si me lo chorean todavía. ¿Te lleva a dar una vuelta? A la manzana. Hola. Subí que te acerco. ¿Tenés seguro? Contra tercero y somos dos, dijo un gallego. Dale, subí. ¿Allá en Estados Unidos? El edificio más chico es de 100 pisos, más o menos. Mi viejo labura en uno de esos edificios. En la última carta que me mandó, me cuenta. En inglés, ¿no? This city is wonderful. The sun shining in the sky and your shadows projecting the street. Bueno, ahí te das cuenta el estilo de mi viejo. Poético. Tiene un sentido poético de la vida. Me dice que el sol brilla en la hermosa ciudad y que la sombra de los edificios se proyecta mágicamente en las calles. ...12.000 kilómetros hay a Estados Unidos. Con el Panto tenemos pensado comprar un auto y ir para allá. Podríamos hacer el viaje en avión, pero ¿qué conoces así? Nada. Va, yo qué sé. Es más lindo en auto, ¿no? Yo soy norteamericano. Nací allá. ¿Por eso hablas inglés también? Yes. ¿Querés que te enseñe? No. ¿Para qué? Yo qué sé. Para tener más cultura general. Sí, solicito confirmación conocida chapa patente BCF 795. Por Héctor Gordó. Discúlpeme, oficial. No me diría la hora. 6:30. Gracias. Viste, llegamos tempranísimo.
Uy, me dejé la bolsa arriba del auto. Bueno, no importa. Después te compro todo de vuelta, ¿eh? Vamos. ¿Sabes qué pasa, boludo? Cuando yo era pendejo le tenía terror a la cana. Ni frente a una comisaría podía pasar. Y mi vieja me dio la solución. Me dijo... Cuando te cruce con un botón y vea que te ves sospechoso, preguntale la hora. Y es así. El tipo piensa que si vos andás en algo raro no le vas a preguntar nada. Y es cierto. Cualquier boludo pasa 100 metros. Es una genia la vieja. Metiste la pata. ¿Con qué? Con el viaje. Lo van a quemar. El Rengo es un envidioso. Está celoso. ¿No te das cuenta? Mira, el Ringo es mi amigo, ¿está? El que está celoso sos vos. ¿Yo celoso? Yo laburo. No creo que sea buena idea que vengas a dormir esta noche a casa. Está mi vieja y... Además, mi hermano lo es que te quiere matar. Está bien. Fideo. ¿Qué? ¿Cómo se dice esta mañana en inglés? See you tomorrow. Ah. Chao. ¡Vieja! ¡Vieja! Voy a tener que comprar dólares. Ay, pará, pará. ¿Qué haces ahí? ¡Salí! ¡Pará! ¡Pará que te yo! ¡Me estoy meando! ¡Pará! ¡Pará un poco! Chaval, ¡pará! ¡Idiota! ¿Qué sos? ¡Vos! ¡Talado! ¡Salí! ¡Vos! Acá, no, ¡vos! Esperar. Oye, vieja, ¿te acordás vos cómo te dijo la gitana? ¿Qué gitana? La que me leyó la mano allá en Estados Unidos. ¿Te acordás? No, hijito, no me acuerdo de eso. Pero te dijo que yo estaba para cosa grande, ¿no? Sí.
¿Cómo te acordás vos? ¿Y qué más dijo? Ay, sabés que no me acuerdo. Vos eras tan chiquitito que no me acuerdo. ¿Qué te pasó a vos en la oreja? Mirá cómo tenés todo colorado. Y alguien debe estar hablando mal de él. El amiguito de tu hijo. El boludito ese que tenemos de pensionista. Uy, pero mirá el maricón. Le cuenta a la mamá. ¡Pendejo! ¿Qué haces, boludo? ¡Basta! ¡Basta! Este es igual a tu papá. Che, ma. ¿Vos tenés cómo ubicarlo a papá allá en Estados Unidos? ¿Para qué? No. No, para nada. Che, no le diga nada a Panta del tema Ita, ¿eh? Mirá que Coco le paga menos que a nosotros. No te hagas problema. Yo sé guardar un secreto. ¿O no? ¿Sabes quién preguntó por vos, che? Diana. ¿Y qué le dijiste? Nada. Que te habías ido a los Estados Unidos. Te dolió, guacho, ¿eh? ¡Cóbrale, Tito! ¿Qué te se va sin pagar? Después vas a tener que ir hasta Norteamérica a cobrarle. ¡Cállate, forro! ¿Es un secreto? ¿Secreto? No, loco. Eso de andar escondiendo cosas conmigo no va. A mí de frente. Eso me jode. Escúchame, loco. Lo único que tenemos nosotros es la amistad. Aparte, ¿de qué tenés miedo? Tenés razón. Anda a ver a Diana, dale. Parece que hay onda con vos. Yo ya no le doy más bola, ¿viste? Por lo del viejo. El que pierde paga. Es medio loco. Pero, ¿viste? Yo también tengo secretos. Te veo a la noche, che. Chao, Tito. Nos vemos. Chao, señor. Bueno. ¿Puede ser un cafecito? Sí. ¿El baño? Al fondo, a la derecha. Ah, bien. Sí, está. Un regalo. La compré, ¿eh? La compré una chica. No sabes, tenía un novio grandote así. No hacía falta. ¿Cómo que no? Yo te la rompí, ¿no?
Diana, ¿dónde están los remedios? Bueno, ya voy, papá. Sacalo en seguro, a ver si te chocan todavía. Para. ¿Cuándo te vuelvo a ver? No sé. Me gustas. Vos también. Bueno. Chao. Cantate esa canción en inglés. No puedo. No. Estoy mal de la garganta, no. Dale, cantate, dale. Tomate un vinito que se te pasa. Te va. ¿Querés escuchar un corito? Mm. Vamos, muchacho. Yo nací en una villa que de chapa y de cartón. Soy el barrio de Barraca, de comparsas y de alcohol. Yo le digo a usted, señora, y a usted, señor, también, y a usted, lo duele. Qué linda mina. Rengo mentiroso. ¿Y? ¿Te animaste? Otra vez con eso, cortala. Ya te dije que voy a esperar el momento justo, no rompas. No te animaste. Estuve a punto, pero no quise. No te animaste. Che, pará, ¿dónde vas? A casa, mañana nos vemos. ¿Te enojaste? Bueno, a ver, tirá el ramo. A ver quién te casa. Bueno, a ver, me quiero casar. Vamos, fuerte. ¿Qué tenés que hacer ahora? Nada. ¿Por? ¿No te querés casar conmigo? Me acordé que tengo que ir a la verdulería. Diana, dejá de jugar y ponete a hacer la comida. Y después de ir a la verdulería, ¿vamos a dar una vuelta? Te veo en el río.
boludo. Dale, probá. A ver. ¿Vos sabés que la gitana tenía razón? Yo nací para afanar. Estoy para cosas grandes. Lo llevo en el alma. Cuando paso por adelante de un auto, una voz interior de adentro, ¿no? Me dice, es este. Este. Y es así. Es así. Che, Coco, ¿paga rápido esto? Sí. ¿Cuánto arreglaste? Me dijo lo mismo que a vos. Hiciste un buen arreglo. Esto es lo más seguro que hay. Cuando vamos, sabemos dónde vamos. Se gana bien. Aparte, Coco tiene arreglado a todo el mundo. Pero igual, yo el año que viene ya me retiro. ¿Qué, te jubilás? Sí, boludo. Cumplo 18. No voy a poder joder más. ¡Hacelo arrancar, boludo! ¡Dale! Hablo de la calle Martín Rodríguez al 2400. Están robando la casa de enfrente. 2472. ¿Qué calle? Martín Rodríguez. Bien. Hay un robo, ¿eh? ¿Dónde vive? En la calle Martín Rodríguez, en el residencial. Ah, de esa calle llaman así. ¿Qué era, un hombre o una vieja? Una vieja. Te dije, es la vieja que llama así. No, no pasa nada. Bueno, parecía bastante serio, así que le voy a avisar al comisario a ver qué hacemos. Dejá, no le avises nada. Déjalo dormir. ¿Mm? Vamos, gordo, a ver qué pasa. Anotaste bien la dirección, ¿no? Sí. ¡Che, Fideo! Vení. ¿Qué querés? ¡Vení! Che, Fideo. ¿Cuántas cosas vivimos juntos, no? ¿Y para eso me llamás? Che, vení, Fideo, vení. Es mentira lo que te dije de Diana. Lo inventé. Che, apúrense. Che, ¿estás enojado conmigo por lo que te dije del Ringo? No, no, dale, ya fue, vamos. Si querés decirle de venir. Che, apúrense. Pero que traiga su guita. Que guarde el secreto. Bueno, ¿qué pasó? ¿Te pegó el porrito, boludo? Si yo lo fumé. Wow. Dale, dale, vamos. Che, decile al Ringo que venga a ayudar. La cara, che. La cara. Dejen todo y vámonos. Para, que le aviso al Ringo, para. Dale, apurate, carajo. No te vas a está todo arreglado. Gordo, boludo. Menos mal que le avisé. Sí. Todo arreglado. Ringo, vení, boludo, que llegó la cana. Dale, vamos. Vamos, dale, boludo. Dale, dale. Dale, Ringo. Dale, pará, pará. Decile que pare. ¡Alto, carajo! ¡Vengo! ¡No!
Está muerto, lo mataste. Le hicimos un favor. Pero estaba desarmado. Nadie tiene que saberlo. Che, ¿cuánto saldrá una bala? ¿Qué sé yo? ¿Por? No sé. Yo qué sé, se me ocurrió. ¿Venís a dormir a casa esta noche? Déjalo, su primera muerte, no va a decir nada. Yo no estaría tan seguro. Hola. Poca plata esta vez, ¿eh? ¿Solo esto sacaste de anoche? No, un pibe muerto también. Necesito hablar con los otros dos. De vos estamos seguros que no vas a hablar. Pero con los pendejos... No van a hablar, son más vivos de lo que pensás. Mejor dame la dirección que los voy a ir a ver. Mira, vienen acá seguido. Yo no sé dónde viven. No van a decir nada, Sosa, no te hagas problema. Yo no me hago problema, pero quiero hablar con ellos directamente. Si me decís dónde viven, ahorramos tiempo. No sé dónde viven. ¿Cómo que no sabés dónde viven? ¡Habla, carajo, habla! ¡Habla, te digo! Tranquilo, es un amigo. Hola. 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 Hola, señora. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Bueno. Sí, todo bien. Cuídate, ¿eh? Cuídate de la policía. Bueno, che. Ah, bueno, es un chiste, che. Vos también. Carácter de mierda. Chao, ma. Lo único que faltaba, un cana en la familia. Ibe, no podés hacer esto. Sos muy nuevito. Te vas a arrepentir de este informe. No se acusa a un compañero. Lo pensé, señor, y no he podido dormir. Lo hablé con otros policías y estoy convencido que es lo correcto. ¿Otros policías? Sí, señor, amigos de otra seccional. Bueno, está bien. Me parece que lo mejor es que nos olvidemos de esto, ¿eh? ¿Olvidar, señor? Bueno, sí. Meterlo en el cajón hasta que la cosa se enfríe. El gordo tiene demasiados antecedentes y esto lo perjudicaría. ¿Pero usted no cree que se debe hacer algo? Sí, algo hay que hacer. Yo voy a hablar con él. ¿Cuánto tiempo llevas en la calle? 2 meses, señor. Cuando lleves unos años más, te vas a dar cuenta que corres con desventajas. Ese chico te pudo haber matado a vos. Estaba desarmado, señor.
Eso no es lo que dice el informe de Santani. Bueno, aparte de un accidente, nadie está exento. Son muchas cosas las que tenemos que tener en la cabeza. Mirar si no están armados, si son menores, si no hay algún inocente en el medio. Todo esto en fracciones de segundo. Estamos muy expuestos a los errores. Vive, estas cosas pasan. No lo tomes a mal, pero me parece que debes replantearte la denuncia. Ya tomé la decisión, señor. Está bien. Está bien, déjame la denuncia. Anda. Anda nomás. Bien. Sergio, si me prestas la bicicleta hasta la noche, te canto algo que estoy componiendo, dale. When I'm looking into your eyes, baby, I can see your eyes, baby. Oh, yeah. Qué bien te queda la escaleta que te regalé. ¿Así se dice en inglés? No. Escaleta te presento a Bici. Y entre las dos son bicicleta. Y vos y yo también somos una sola palabra como esta. Bueno, perdona que a veces la cosa que digo no rimen, pero primero la pienso en inglés y después traduzco, ¿viste? ¿Cuál es esa palabra? La que somos vos y yo. ¿Qué, no la sabés? Me la imagino. ¿Y te gusta? ¿Y cómo se dice esa palabra en inglés? I love you. I love you. I love you. Love you. I love you. Che. ¿Che, pasó algo con Diana? No. No, no, todavía no. Pero estuve a punto. No te animaste. Pero mira si me voy a animar. Es una estrategia. Si la tengo muerta. Aparte con el inglés la mato. Sí, cierto. Vos tenés esa ventaja. El inglés. Si yo lo hablara. Es que voy a esperar el momento justo. Justito. Casi me lo va a pedir, por favor. Me va a decir, Fideo, por favor, mi amor. Entonces yo ahí le mando, wait a minute. Que significa pará, no te apuré.
Esto es una cosa seria. I love you, baby. Serán para dormir. Todo ha cambiado desde el momento en que te vi. Volver a tu puerta. Che, boludo, baja. ¿Qué estabas en la luna? ¿Vos sabés lo que vale una vida? Lo que vale una bala. Vamos, pibe. Vamos, que hay que laburar. No más, maneja vos. No te preocupes, que ahora te cubren, ¿eh? Lo vamos a sacar bueno a él. Vamos, vamos, vamos. Creo que tenemos que adelantar el viaje. ¿Ya? Que lo asustara, no que lo matara. Habló con un amigo de otra seccional. Siempre fuiste un cagón. Por eso sos un oscuro comisario y estamos persiguiendo chicos. Yo no estoy persiguiendo a nadie. Y ya me cansé de cubrirte tu cagada, gordo. Ahora son cagadas, ¿no? Porque hasta ayer eran negocios. ¿Pero por qué tanto empeño en querer salvar a esos pendejos? Si nadie se preocupa por ellos. Son vidas. Nuestra obligación es salvarlas. ¿Te acordás? Qué moralista. Te salió el botonazo de adentro, ¿eh? Salvarlas. Sos un pobre boludo cuidando su retiro a un campito. Me cansé, gordo, me cansé. Firmé tu pase a disponibilidad. ¡Tira! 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 ¡Carajo, tira! Dame la chapa y la pistola. Si querés la chapita, vení a buscarla. Siempre fuiste un cagón. Yo soy como Dios acá. Todos se acuerdan de mí cuando me necesitan. Acá se terminan los negocios y me pasa algo. Qué boludo. Igual, no me animé. Si estaba muerta, estaba entregada. Dice así, me decía que no. Es una posibilidad. Ya. No me puede pasar nada, me lo dijo la gitana. No me va a pasar nada. Se ve que quisieron entrar a robar, pero no pudieron. ¡Qué desilusión! ¡Ni tele tenemos! ¿No escuchaste un ruido cuando subíamos? Sí, lo escuché. Pero en este barrio siempre pasan cosas. No, voy a ver qué pasa. No te vayas. ¿Ves?
Todos los días pasan cosas. Por favor. No, deja, no mates a nadie. Quédate conmigo. Voy a ver qué pasa. Espera. Vení conmigo, no mates a nadie. Dani, espera, quiero hablar con vos. Sí, señor, ¿qué pasa? Quiero encomendarte una tarea. Yo sé que no tuviste nada que ver con la muerte del pibe. Por eso logré que no te implicara. Por ahora. Tranquilo, tranquilo, que no te voy a involucrar. Tengo un plan. El gordo va a meter la pata solo. ¿Puedo dejar que lo haga? Teneme informado de todos sus pasos. Lo quiero agarrar yo. Y vos me vas a ayudar. ¿Sí? Estados Unidos. ¿Qué mierda te importa? Mirá si te lo vamos a decir a vos. Lo único que nos falta es ayudar Giles. Fideo, ¿cómo se dice andate a la mierda en inglés? Decíselo en castellano. Che, ¿y cómo sabe que no vamos? Si todo el mundo lo sabe. Panta, cambia esa cara que te van a llevar preso por exhibicionista. No se puede andar mostrando el culo con tanta tranquilidad, boludo. Es amigo tuyo y se cree Gardel. Chao, Fideo. Nos vemos. ¿Qué carajo te hizo? No sé, no me lo banco. Menos a la mañana. Che, ¿qué haces vos acá? Problemas, man. Problemas. Ese cana hijo de puta. ¡Panta maricón! Decíselo en inglés, Fideo, decíselo. Voy a hablar con Coco a ver si nos consigue el auto. ¿Con ese boludo? ¿Le vas a contar? Y sí. Sí, vos conocés a otro tipo y nos puedo conseguir un auto con papeles. No. Pero con Coco no quiero saber más nada en toda mi vida. Coco, bueno. Sí, siempre nos ayudó. Esta noche voy a hablar con él. La mamá de Carlito nos invitó a comer empanada. ¿Qué hace ahí? Vení, sentate acá. No, está bien. ¿Cómo hablar con Coco? Es bueno. Buen cagador.
Mi amor, si yo tuviera guita, no tendrías que laburar. ¿Quieres fuego? No, gracias. No puedo. Yo también lo extraño, ¿sabes? Todos pensamos en el Rengo. Ese gordo boludo. Coco. Vamos. Coco, espera. Necesito un auto con papeles para mañana a la mañana. Oh, ya me la veía venir. Sabés que es muy difícil lo que ustedes quieren hacer, ¿no? Lo tengo todo pensado. Además, yo te espero cosa grande. ¿Cuánta plata tenés? La que haga falta. Está bien. Mañana a las 8 en casa. Coco, que sea lindo el auto, ¿eh? El mejor que pueda conseguir. Coco, pará. ¿Qué? Mi viejo. Vos que lo conociste. ¿Era boludo como la oveja o... o era así como yo? Tu viejo no se parecía a nada. Era un hombre distinto a todos. Se fue porque le quedaba chico todo esto. Le quedaba chico. Como a mí. ¿Arreglaste todo? Sí, todo arreglado. ¿Todo arreglado? ¡Che, Luna, que Carlito se subió a los altos! ¡Bájate, nene! ¡Que tomaste mucho! No pasa nada, vieja. Vos disfrutá de la función. ¡Cuidate, Carlitos! ¡Cuidate! Fideo. ¿Qué querés? Vení. ¿Qué? ¿Vos creés que llegaremos? Claro. Si estamos para cosas grandes, Gil. Te veo mañana a la mañana, ¿eh? Bien tempranito. Vos quédate tranquilo que lo del auto lo arreglo yo, ¿eh? Andá a dormir. ¿Y? ¿Te animaste? Ya, qué boludo. Chao. Chao, hasta mañana. Gracias por las empanadas, doña Tita. De nada, nene. Hasta mañana. When I'm looking into your eyes, baby. I can see your eyes, baby.
Joder, hijo de puta. ¿Qué haces? Ya sé. ¿Está mi hermano acá? No, nos peleamos. ¿Qué te pasa? Nada. Me entró un bichito. ¿Y no sabe dónde está? En la China. Por mí, que se muera. ¿Qué te hizo vos? Tonto. Maldito. ¡Hijo de puta! ¡Hijo de puta! ¡Soltame! ¡Soltame la guita! ¡Le arruinaste el viaje! ¡Le arruinaste el viaje, hijo de puta! Mierda, ¡soltame! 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 ¡Soltame, chino de mierda! ¡Soltame! Yo no hice nada. ¿Qué pasa? ¿Dónde están los pibes? Se robaron un auto importado. Se robaron un auto rojo. Se van para los Estados Unidos. ¿A los Estados Unidos? ¡Ay! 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 ¡Ay!
Thank you. Right, sit down. Wow, loco. Qué buen auto. ¿Viste, Gil? ¿Viste que tengo para cosas grandes? Dale, subí. Mamá. ¡Hijo! Hijito, ¿qué te hicieron? ¿Qué pasó? Tu nene se metió en problemas con la cana. Se robó un auto. Lo quiere matar. ¿Quién lo quiere matar? Un gordo. Un colorado. Un policía. Sosa. ¿Lo conoces? Sí. Mató a un pibe de policía. El hijo de un amigo. Ese tipo es capaz de cualquier cosa. Vos quédate acá. Bien. Móvil 232 a comando. 232, comando, escuchar. Mensaje directo para el comisario. ¿Sabes una cosa? Te estuve mirando en estos días. Y busqué en tu espalda, pero no encontré nada. Decime. Pero decime la verdad, ¿eh? ¿En dónde escondes las alitas? ¿Te gusta el auto? ¿No te venís conmigo a Estados Unidos como ángel de la guarda? ¿Tenés seguro? Sí. Sí, con el tercero. Pero falta uno. Así que los pibes te pidieron el auto. A mí me dijeron otra cosa, Que se habían robado un auto importado rojo. Lo único que falta es que me diga que se van a Estados Unidos ahora. Pero bueno, ¿lo viste, che? Ayúdame. Ayúdame, por favor. No podemos hacer nada, Carmen. ¿Estás seguro vos que por esta ruta llegamos a Estados Unidos? Yes, man. Ahora salimos a la Panamericana y después de ahí, derecho para la Casa Blanca. ¿Por qué te pensás que se llama así, Panamericana? Porque termina en Estados Unidos. Ese chico, todo lo que sabe se lo enseñé yo. Solo traje este mundo. Le di todo lo que pude. Dios me lo prestó por todos estos años. Lo más rápido, carajo, pesado. ¿Qué querés que haga con este auto de mierda, gordo? ¿Qué pasa? No, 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 no te puedo creer, no te puedo creer. Nos quedamos sin nafta, boludo, nos quedamos... ¡No, no! Quítale la puta que te parió.
Te ganaste un ascenso, Centani. Despertate. Me voy a morir. Acuérdate lo que dijo la gitana. Eso te lo dijo a vos. Sí, pero... pero si vos te morís, yo me muero, ¿sabes? Che, Fideo, ¿vos estás seguro que vamos a encontrar a tu viejo por acá? Yes, man. Si estamos para cosa grande. ¿O no? ¡Fideo! ¡Llegaste! ¿Qué hace, Panta? ¿Qué hace, Ringo? ¿Qué hace? Baby, I need your love. That's all I want. To see the stars, so baby, baby, hold me in your arms. I love you so, my little dream. My heart doesn't beat, 'cause I need you close to me. So tell me, tell me, to have your love. Ooh, that's all I need. To see the stars. That's all I need. To touch the sky. That's all I need. And that's all I want. So baby, yeah, in your arms. Tomorrow, when the sunrise comes, I wanna see your love through your big brown eyes. So baby, my baby, give me your heart. That's all I need to
see the stars. That's all I need to touch the sky. That's all I need, and that's all I want. So baby, yeah baby, hold me in your arms. Your eyes, baby, I can see your eyes, baby, oh yeah.